l'ombre. Les rois sont morts, les dieux meurent, le dot immonde s'étend comme un déluge effrayant. Tout périt. Quel sera l'avenir? Nul ne le sait. L'esprit n'ose prévoir le sort qui sera fait au monde. Heureux âge où la terre était soumise aux cieux, où les hommes, en proie aux forces naturelles, dans les champs ravagés ou fertiles par elles, les vénéraient, pasteurs calmes ou soucieux. Temps heureux où la foi de Rome et de la Grèce vivait pour le croyant dans le marbre et l'airain, où les dévots du culte impudique ou serein faisaient fumer l'encens et flamboyer la graisse, où Carthage adorait, monstre de jaspe et d'or, ses Molochs constellés de sanglantes écumes, où les esprits parlaient sous le trépied de Cume, dans le temple d'Éphèse et les antres d'Andorre. Temps heureux, aux forêts de la Scandinavie, quand le Scale allumait la flamme du bûcher, paraissant, les guerriers venaient se coucher, radieux dans l'espoir d'une seconde vie. Et le Gaulois, fidèle aux dieux des jeunes ans, sous les soleils d'amour ou les vents de colère, chantait le tout-puissant terrible et tutélaire. Heureux âge, les dieux étaient partout présents. Qu'importe que d'un bloc de pierre ou d'un tronc d'arbre, les dieux fussent tirés, l'idéal radieux, transfigurait l'idole, et la splendeur des dieux rayonnait par la foi sur le bois ou le marbre. Qu'on les nomma Lavé, Mars, Osiris, Junon, et Tanit, que le dieu, la triple, ailleurs unique, fut chanté dans un hymne au védique ou runique, qu'importe leur essence et qu'importe leur nom. On adorait. Le monde affamé de mystère vivait dans le respect des maîtres surhumains, et la foule croyait au ciel fait de ses mains, dans l'immense désir de comprendre la terre. Et les dieux pullulaient, dans le peuple ingénu, multipliaient partout leurs naïves images. Les temples regorgeaient de prêtres, c'est dommage. Le culte cherchait Dieu, même dans l'inconnu. Jésus vint, renversant les idoles d'argile, offrant la loi d'amour à l'univers surpris, séduisant les cœurs et charmant les esprits à la pure clarté de son doux évangile. Aimez-vous, disait-il, et du haut de sa croix, ouvrant ses bras divins au monde qui l'appelle, Jésus laisse tomber sur la haine rebelle une fraternité de devoirs et de droits. La sainte égalité que le bon maître crée a triomphé bientôt. Pour le Christ tout-puissant, les martyrs ont donné leur vie, et dans leur sang, aussitôt germera la liberté sacrée. Et le monde est à Dieu. Les doutes résolus s'effacent. Cette vie apparaît comme épreuve, et le désirité qui blasphémait s'abreuve à l'immortel espoir du règne des élus. Le pauvre est consolé, le mourant se résigne, celui qu'on persécute est encore joyeux. La revanche du ciel éclaire tous les yeux, et la douleur calmée à la croix pour un signe.